سبحانك من الظالمين لا إله إلا أنت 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 سبحانك إني كنت من الظالمين علم الشيخ ونبنا به حبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى وصل الصلاة إلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين من ثم قال. Di antara lagi sifat kesempurnaan Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala yaitu Allah bersifat dengan Sami'un, artinya yang mendengar. Jadi ini adalah merupakan kebanggaan yang luar biasa. Kenapa? Segala apapun bacaan-bacaan kita, segala apapun wiritan-wiritan kita, nang mendengari adalah zat yang maha sempurna, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bangga kita keimungan karena nang mendengar ini siapa? Itu nah. Kita baca kitab, ya kah? Kita baca ramah, kita baca khutbah, nang mendengar itu hakikatnya siapa? Itu nah. Jadi dari keyakinan kita bahwa Allah mendengari, di situ kebanggaan tersendiri untuk hati kita, rasa hapuk, rasa puas, ya kan? Bangun kita telah membaca kasidah nang mendengari kasidah ini, acai kita, tahu ka acai? Pacar umma, ganal baju, nang mendengar ini pacar, nang mendengar ini adalah nang kita idolai, nang kita cintai, nang kita kagumi, nang mendengari suara kita, sama apa rasanya? Nah, kasitulah hati kita. Jadi Allah bersifat Sami'un, yang maha mendengar. Allah mendengar kada perlu lawan telinga, kada perlu lawan roh nang ada di dalam telinga. Dan Allah mendengar kada perlu jarak. Ada kita ini kan perlu jarak, parak, ya kan? Dan Allah mendengar kada perlu bahasa. Kalau kita perlu bahasa nang sesama kita juga, amun lain pada sama kita
dakwah lagi kita. Ya kalau? Nah, jadi walaupun parak tapi bahasa nang kada sepengertian kita, bahasa nang kita kada paham, tetapi sama hakikatnya tule. Oleh sebab itu kalau nyoba nikahan tuh nang bagus tuh bahasa nang saksi tuh paham, nang saksi nang berdua tuh nah paham. Ya Allah, amunnya paham bahasa Jerman, nah ya bahasa Jerman. Amunnya nang kada paham, baik nang bahasa biasa aja nang sapamahaman inya, nang sapamahaman inya. Itu. Jadi Allah mendengar. Maka mustahil yang tuli akal kada menerima bahwasanya Tuhan bersifat tuli. Kenapa? Sebab karena kita berkumpul di sini membuktikan sidin mendengar. Karena di hati kita tuh ada begeretek hendak ke majelis, hendak ke masjid, hendak ke mana misalnya ke pasar, hendak bulik, itu di hati kita tuh ada hendak. Nah ketika hati kita bakal hendak, Tuhan menuluskan, yes ya Tuhan. Nah, wa atakum min kulli ma sa'altumuh, Allah menuluskan apakah hendak hati kita. Jelas mendengar, bukti mendengar menuluskan. Amun tuli mana bisa menuluskan. Ya kalau itu jangan kenang tuli bujur na pengarnya tuli biruangan gitu ngaleh. Tuli biruangan gah. Nah hari hujan-hujan aja nang ada orang singgah di warung, jadi ujar nang apa, nang singgah, ulun pat banaung lah jar, aku hendak tutup jar, kan salah-salah pendengar aja lo, padahal orang hendak banaung, aku hendak tutup jar, pendengarnya aku hendak nungkar, hendak betatukar, aku hendak tutup jar, sudah malam Isya, imbah Isya makanan saperanakan. Jadi ujar nang ampun warung tadi mandiri nang bini, manggawil lawan nang bini. Waktu itu sudah bersiap dipai, nangaran gangannya gangan apa Sarawak. Nah tahu lah gan Sarawak tak? Tahu lah jangan Sarawak. Anu waluh nang pakai santan tuh dah lah, apalagi bercampur undang vavai atau kepala iwak karing tuh ya Allah. Nah, kawalnya biar ayam besangah ada bapak. itu nang nyaman aja ya Allah. Kawalnya itu nang arat. Manggawil kanang bini umanya jar. Tadi ada orang hendak bata tukar, padahal orang napa? Hendak benaung aja. Hari pindah hujan-hujan. Padahal kan nak batu tukar nyangaran ini ada bermasalah tuli biruangan. Nah, nang bini ini tatulian juga sama ujar nang bini manggawil lawan umanya neh orangnya tuha umanya jar han abahnya jar ini masakan ulun di padakannya kada nyaman jar han jauh banget kalau jauh benar kadanya pang manggawil lawan nang anak neh nang bini tadi manggawil nang anaknya nih tadi bini-bini orangnya bujang anaknya nih bermasalah juga telinganya sama sekeluargaan. Nah apa sebabnya ya jadi telinga bermasalah katuju memaus hingus DWC haratan batakai lah harakan batakai. Nah pengarangnya batakai kalau ngarangnya itulah penang bahar baano tuh nih nah inggih. Nah sunat hukumnya batakai itu ada kita biasa betul pengarangnya badangkakah. Nah nang sebenarnya kan sunnah Nabi itu sama ini nah sama ini nah
lagi sambil berokok nah. Mantap ya Allah. Nah jadi nang samene nah ini sebenarnya ada kita biasa nang samene. Nah ya Allah sami itu bah iya am ya Allah. Nah jadi nang sami itu jadi batis kiri ini diduduki ini dicagatakan. Nah insya Allah selamat daripada ambien. Ada kita aja nang sami ini nah. Ay lalu mahajan ay lalu. Aingge kan karena kita nih jauh daripada sunnah Nabi ya jadi penyakit. Apalagi nang kloset kenapa nang berduduk tuh ya Allah. Wah itu terbuka bener nih tuh kerucutannya bibai. Itu bah Aingge pian ya nang lakas tak keluar. Rasulullah tuh sama itu caranya bakameh kah ya kah? Itu sama itu caranya tah. Jadi selamat daripada embien lawan anunin apa ngarannya apa jadi kotoran tuh bujur-bujur losnya. Kalau nyenang badangkak tadi itu nang bisa kredit tak. Artinya wayu-wayah kena hendak bayar pulang. Kalau nang sama itu bujur-bujur losnya gugurnya anu salurannya tuh napas. Oh Rasulullah udah gampang segala ahli kesehatannya apanya semua sidenta menguasai ilmu awalin wa ilmu akhirin semuanya ada wadah Rasulullah. Nah itu. Nah jadi gara-gara napa tadi mamaus hingos lalu teguh akhirnya tahu teguh tatulian. Nah, itu. Jadi jangan bakahak badahak, jangan. Karena itu mewarisi penyakit embien. Keluar jubur jorang bare. Maka bukan kita aja anak cucu kena gina. Gara-gara kitanya bahlol, kitanya bungol. Nah ini. Cucuk aja menang sudah berpenyakit tuh, yalah janang duit keluar tarus lah. Keluar tarus cucuk aja jar nabi napa jar ka apa anu artinya nangaran bungul itu mewarisi miskin itu mbah itu ada duit habis tarus gara-gara bawa obat aja nya apalagi kita tulian tadi ngali ya orang hendak kembali semiliar ya kada jadi aja orang tiwas kada mendengar jadi manggawil lawan nang anak nah anaknya bujang ya kah kan nang abah salah pendengar nang bini salah pendengar manggawil nang anak pulang nang anak ini manggawil lawan nininya nang tuha nininya ini kan tuha lah Nih, tuh jah, abah lawan mama berencana hendak mengawinakan ulun. Di mana kisahnya? Salah dengar. Abah mama aja berencana hendak mengawinakan ulun. Salah mendengar. Nang nini, nangaran Tuhan makin nyai banget tutuliannya. Iya nang maancap berdiri merajo. Terserahnya aja jauh dan dia hendak digaduh lagi kadang aja. Hendak diberi makan nih lagi kadang aja. Makin bermasalah lagi gara-gara apa tatulian. Oleh sebab itu dijaga telinga ya kah ya kekanakan kita nih ya kah nah dijaga telinga daripada napa nih pakai handspeaker ya kah nah itu kan mengakibatkan tuli kena bisa melistrik pang radiasinya tuh kan kuat nah kanakan kita ketujuhnya pakai itu aja nah ada serta tulian juga di kio kan dengar lagi bilanya bilanya bapak sang neta ya kan iya telinga apalagi nangaran telinga ini luar biasa nikmatnya karena apa untuk ilmu untuk ma'rifat untuk segala-galanya kalau mata itu kan kelezatannya untuk dunia kalau telinga kelezatannya untuk agama, untuk akhirat. Itu.
manfaatnya. Oleh sebab itu Allah berdahulu menyebut wa ja'ala lakumus sam'a wal absara, pendengaran hanyar penglihatan. Coba, pernahkah didapat orang yang hafal Quran beserta telinganya tuli? Ada. Tapi kalau orang yang buta, nah, ya kah? Al-Imam Habib Abdullah Al-Haddad, Al-Imam Habib Abdullah Al-Haddad, Sidin ini waktu lagi halusnya melihat, karena Sidin ini beisi mamarina dan sanak mama Sidin orangnya majezub. Waktu itu Habib Abdullah Al-Haddad kena kecacar. Sementara kan pantangan orang kena kecacar itu jangan sampai kena minyak harum. Kenapa Marina Sidin yang majezub ini menyapuakan minyak harum kamu ha? Habib Abdullah Al-Haddad buta akhirnya Sidin. Ada melihat. Nah ini Mama Sidin sedih melihat anak buta. Tapi napa? Terus menerus munajat jaka paribasanya telah dibawa kemana membawa? Di antaranya adalah di Zambal itu kubah Habib Abdullah Al-Aidarus Al-Akbar nang bergelar Syamsis Sumus, Muhyin Nufus Syamsis Sumus, nang kau menghidupakan orang mati. Habib Abdullah Al-Aidarus. Ini gabang Habib Abdullah Al-Aidarus. Siapa yang memusuhi Sidin adalah hari pertama kepanasan, hari kedua mengelupas, nih kulit nih mengelupas, hari ketiga berkibar bendera hijau. Innalillah. Itu siapa memusuhi Habib Abdullah Al-Aidarus sampai seakan-akan buan Habib wali-wali nang lain itu modal apa kita bukan mencela. Kenapa Al-Aidarus sama itu kasihannya orang ini ada kau ya sentuh lain unda nang memati itu Allah Ta'ala berataan nak kawai ya nang ya Quddus a'tinil fulus wa man 'adani fa huwa mampus bi barakatil Habib Abdullah Al-Aidarus. Bagus saja itu dipasang ranjau dulu ya Allah. Enggak jaka ibarat mandau tuh diasah terus asah terus tengah malam asah. Jadi biar kita kada melawan ada jadinya kena begitu menyambati begitu mainan ada kena pintangan mana kena kenanya tuh karena kita kan melawannya Allah Ta'ala ya Allah. Jadi wali-wali itu semuanya berlindung lawan Tuhan. Jadi bilanya orang tuh hendak menghantam sini hantam Tuhan betul. Jaka istilahnya maha suci bang Tuhan model di muka ya Allah. Kan orang berlindung itu biasa di mana modelnya. Tapi Sidin punya karamat bisa menghidupkan orang mati. Habib Abdullah terus. Jadi Habib Abdullah terus di antara karamat Sidin kan menghidupkan orang mati. Gawian Sidin pemurah atau memberi makan orang. Jadi baulah rumah di simpang 3. Baulah rumah di simpang 3. Setiap orang lewat wajib singgah makan. Setiap orang melewati wajib singgah makan. Bilanya kada singgah Sidin kada katujo Sidin sarek, maka munnya Sidin sarek 3 hari mati. Nyaman makan kalau pada mati ya Allah. Gawian Sidin sama itu. Mun kita bola simpang 3 di simpang 3 dasar ba istilah rumah makan ya Allah. Ba istilah bola warung kita. Itu Habib Allah terus. Jadi apa al-karam sirrul wilayah. Al-karam sirrul wilayah. Nangaran sifat murahan itu rahasia daripada kewalian-kewalian. Itu. Tuh Habib Abdullah terus. Jadi Sidin saban malam tuh mau pulakan nang bubuhan nang gawian nang kada layak lah.
jangan kumpulkan sidin, ini beri makan sidin. Dapat di mana sidin duit nih berhutang sekalinya. Nah, jadi sidin ini menutupi kawalian dengan berhutang, menutupi karamat sidin dengan berhutang. Jadi dengan sidin ke-7 berhutang, nang sugih engken takutan beparak ya lah. Karena duitnya panjang dihutang, maka kada terdengar kada terlihat bayar. Ya. Ujar Nabi, apabila anak cucu unda telah berhutang lawan nikam kada ibayarinya kena unda nang bayari di hari kiamat ya Nabi. Allah. Artinya apa? Terdapat ke dalam Rasulullah. Terdapat bilanya terdapat pasti salah. Nah itu jaminannya. Nah, itu. Jadi Nabi sebagai jaminan. Nah apalagi siapa anak cucu unda nang berhutang kada dibayarnya undang kena. Nah itu. Jadi Abdullah Al-Idrus ini sidin tepang tadi gawian berhutang. Jadi sidin menutupi karamat tadi dengan bahu. Jadi orang-orang gair baparak sidin. Gair. Nang engkennya juga mang ya kalau. Gair baparak sidin. Kalau orang nang sifat pemurahan dasar anak. Nah itu menutupi kawalian ngarannya, mensitir kawalian supaya jangan sampai orang tadi model menghormati dengan sehabis-habis penghormatan, istilah bahasa orang bahari jangan sampai tersambah gitu. Karena karamatnya kau menghidupkan orang mati tadi napa itu sidin. Nah jadi sidin ini tadi kubah sidin dielangi terus oleh Mama Habib Abdullah Al-Haddad. Jadi Mama Habib Abdullah Al-Haddad ini membawa Habib Abdullah Al-Haddad nang dalam keadaan buta, lalu berpenderan Bib. Padahal jaraknya jauh nih, jauh antara Habib Abdullah Al-Idrus lawan Habib Abdullah Al-Haddad ini jaraknya ratusan tahun juga. Lawas nih masanya nih, masanya lawas. Enggak. Bib, sama apa anak ulunnya hendak menuntut ilmu sama orang, sama apanya hendak alim sama orang, sama apanya hendak mutalaah sama orang, sementara matanya dalam keadaan bermasalah. Ketujuh laporan. Nah ini tadi tawassul, tabarruk tawassulnya kasih belapor, Bib, anu Bib, Bib, anu Bib. Akhirnya kararancakan itu terdengar suara dari dalam kubah. Wahai ibu, ikam jangan gair, ikam jangan galau, ikam jangan memikirkan karena Abdullah anak ikam itu adalah pewarisku. Segala apapun yang ada lawan aku, kujulung lawan inya. Nah tapi di bawah nih tadi kan di bawah. Modal kita juga yang lah, imbah anakan bawa ke Pulau Kembang ya kalau, nah, atau ke kebun binatang ya, jadinya tahu diware kayaknya tak, kalau tahu diwale, mulai batianan nggak tuh, sudah nang dibawa ke, jadi ini manfaatnya ziarah karena dapat nazar dari nang dalam kubur tadi. Asa nadrah, asa rahmah, taghsyana wa taghsyakum, salamullah hayyakum, wa ainullahi tar'akum. Ya Allah, asa nadrah, asa rahmah. Nah, pandanglah kami, lihati kami, tingau kami, tiring kami. Ah itu. Maka apabila bubuhan sini itu menazar, sudah. Ya. Jadi seakan-akan model apa? Model mentransfer aja lagi hajanangain ilmunya set ditransfer kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Jadi satu Al-Idrus, satu Al-Haddad nama sama Abdullah. Pintangan nama sama Abdullah. Ditransfer, karamatnya ditransfer, halnya ditransfer, makomnya ditransfer, ilmunya ditransfer. Ini seakan-akan fotokopi Habib Abdullah Al-Idrus. Wah. Badal. Itu badal. Artinya ngarannya aja apa orangnya aja sikirnya aja beda padahal dalamnya Abdullah Al-Darus. Oleh sebab itu ujar Abah Guru Sakumpul sama apa aja alimnya Al-Haddad kada wadi lawan Al-Aidarus.
Al-Idrus nih halus, Al-Haddad nih alim, tetap mencium kepada Al-Idrus. Kenapa? Riwayat Datu Bahari menuangkan ilmu kepada ya Allah. Riwayat nih anu Datu Bahari menuangkan ilmu kemana? Nah ini tadi kepada Al-Haddad. Jadi sama apa aja alimnya Al-Haddad kada wani lo naik terus. Mbah Habib diantaranya Habib Muhsin Al-Haddad. Itu Habib Muhsin Al-Haddad tuh Marina Sidin Alwi, Habib Alwi Bogor Empang, Karamat Empang. Abah Sidin kada kilap Muhammad rasanya nih. Abah Sidin Muhammad nang di Tegal. Nah Habib Muhsin. Jadi ini wali kutub. Jadi Habib Muhsin Al-Haddad ini kada pernah mengaji ke Tarim. Waktu hendak mengaji ke Tarim, ujar Habib Alwi Bogor, sahib Karamat Empang nih, unda orang mana? Unda ini orang Tarim, diutus ke Indonesia hendak melajari anak cucu supaya anak cucu ini kada perlu ke sana. Nipang sudah nah. Kada jauh-jauh. Kada jauh-jauh, nipang sudah. Nah jadi Habib Muhsin Al-Haddad ini kada pernah siden mengaji lawan Abah kecuali lawan Mamarina. Akhirnya napa? Kutbiyah dua kutub Abah, kutub Marmarina diserahkan kepada Habib Muhsin Al-Haddad. Dua kutub tadi. Habib Muhsin lawan Abah Guru sakumpul kada wani benar siden. Nang kadudukan Abah Guru kada wani menduduki. Ringkasnya adabnya, akhlaknya luar biasa. Karena itu pang tadi riwayat Bahari saalim alimnya Al-Haddad ya kah kadawani lawan Al-Idrus. Walaupun Al-Idrus tadi itu kada bisa membaca, kada bisa menulis peribahasanya tuh. Sama itu. Model Al-Habsyi dah. Takutan lala atas ya lah. Karena Al-Habsyi dapat ilmu dari Al-Attas. Habib Abu Bakar Al-Attas, Al-Habsyi Habib Ali Sahibil Maulid. Dapat ilmu dia kah Habib Abu Bakar Al-Attas. Jadi hari-hari laporan Bib sama anak ulun Bib terdengar dari suara Ikam jangan mikirakan karena anak Ikam itu adalah ganti daripada aku segala-galanya. Nah itu. Namun secara syariat nang sama apa ya? Walaupun Habib Abdullah Al-Haddad ini dalam keadaan buta, tapi sidin menuntut ilmu. Bilanya imbah Baisa kawal membawa. Ada langgar sembahyang, ada masjid sembahyang. Jadi mulai tulak kawadah guru sampai imbah belajar boleh dari guru sembahyang saban malam 200 rakaat. Mun kita 20 rakaat nih gintulai saudara. Ini munnya malam esok terakhir ya amda samalaman aja lagi kita bertarawih. Ya Allah. Ya mudah-mudahan 30 ya Allah. Masa apa ya? Inggih. Jadi saban malamnya sidin sembahyang 200 rakaat dalam keadaan buta, dalam keadaan kanak-kanak. Umur belum balik sudah dituntun oleh kawal, dihitungi oleh kawal sidin sumbayang saban malam 200 rakaat. Coba pian dalam keadaan buta kan model Nabi juga ya Allah Isra Mi'raj kena singgah sembahyang. Nah sidin tuh menuruti menauladani daripada datu sidin itu Rasulullah ya Allah. Ada kita bilanya singgah kelanggar ke WC hingga ke WC aja. Mbak dalam perjalanan tah apa sigit aja. Sangka sembahyang sebenarnya harus bakame aja. Sampai kadang nang tahiyatul masjid tok ada ya Allah. Itulah kita. Jadi nangaran langgar masjid itu tempat napa? Qadha hajat. Nah ada Habib Abdullah Al-Haddad dalam keadaan buta malam pulang. Mun kita di sini ya Allah
Nah, higa-higa warung aja ya kalau nyaman benar kan apa tarang pulang. Inggih, amun nang di zaman Habib Abdullah Haddad jalanannya nang sama apa? Kada nang istilah aspal. Jalanna turun naik. Malam pulang. Ada langgar sembahyang, ada masjid sembahyang, sampai ke rumah tuan guru belajar. Bulik sama itu pulang, ada langgar sembahyang, ada masjid sembahyang, dihitungi oleh kawal nang menggendeng, yaitu 200 rakaat saben malam. Mudahan kita diampuni oleh Allah. Jadi mendengar nang riwayat kisah-kisah nang imam-imam samine na Allah, supan kita. Sop kita di mana anaknya ya, ibarat di hari kiamat kita di mana sopnya nih gini. Ya kah? Pak uncitnya tuh bang kita nih ya. Ini nah coba. Sama itu Habib Abdullah Haddad dalam keadaan buta, masih kanak-kanak, ya kalau Pak Ibadat pulang menuntut ilmu. Nah coba banding-banding kita nih. Kita di kendaraan dibari, jalanan nyaman, kada jauh jua, ya kalau ada ongkos pulang lah, sarabanya nyaman, haram masih koler aja kita. Enggak mata melihat pulang jeleng-jeleng, munsidin buta mata. Ya, mudah-mudahan kita diampuni oleh Allah ya Allah. Kenapa? Kita kada kau bersyukur seperti syukurnya Habib Abdullah Al-Haddad. Kita kada kau bersyukur seperti syukurnya Sidin. Sidin dalam keadaan buta masih bersyukur. Sidin masih kanak-kanak bersyukur. Sidin dalam keadaan berjalan menuntut ilmu bersyukur. Ya, jadi malam itu kada berguguringan. Jadi ilmu ibadat. Nah itu Habib Abdullah Haddad. Jadi manfaatnya apa? Telinga lebih daripada manfaat mata. Kalau manfaat mata arahnya kebanyakannya kepada dunia, kelezatan dunia. Melihat bagusnya bangunan, ya kalau melihat wajah bini, pemuasnya tuh bang, sudah bini kuning ya. Apabila ku bawa ke kebun binatang. Nah, ringkasnya mata ini tadi arahnya banyak kepada dunia lah, kepada dunia. Tapi kalau telinga arahnya banyak kepada akhirat. Itu. Oleh sebab itu disayangi benar pandangaran itu disayangi. Di antaranya itu teh jangan memaus hingus DWC haratan batakai, haratan bahera kaba kami jangan teman walaupun dalam keadaan salismaan lilihan nang dihidung nih. Di anu jadi model di apa aja kita disapu-sapu sama itu ya. Jangan nang cis. Nah, itu ya nang Pak bisa ya tule. Tegoh. Cuma ada kan padilat tulik di mamai orang kada tahu-tahu ya kalau mau sedih ya kalau disombahi orang kada mau sedih ya tulik ada mendengar. Kita syukur di pada Allah Ta'ala mendengar, alhamdulillah, syukur benar mendengar salawat, kita mendengar zikir, ya, mendengar ilmu. Kita dalam rumah ya Allah hendak dapat rahmat sama apa? Kita kada bisa membaca Quran, bini kada bisa, anak kada bisa, minantu kada bisa, mintua kada bisa, dangsanak kada bisa. Ringkasnya buntau sarumahan. Ya ke ibarat intalo itu tambuk berataan. Nah, sama apa supaya tetap dapat rahmat? Supaya dapat rahmat sama apa? Kiau nang bisa membaca Quran, suruh membaca, nang ini mengulilingi berat dengarakan. Jangan mulai HP. Yang lah dengarakan orang baca Quran. Napa ujar Allah dalam Al-Quran? Fa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila Quran dibaca akan dengari, berdiam,
Dengari bujur-bujur, la'allakum turhamun. Pasti ikam disayangi Allah, pasti dirahmati Tuhan. Nah itu aja lagi jalannya. Amun sarumahan nih kada bisa membaca Quran ya lah. Inggih, maka gono-gono tulisan sama nang bilahidi harus kada kombaca ya mas ya. Imbah sudah koran halus nampak benar jelas benar. Jadi di situ jelas kita tuh miskin agama ngarannya. Miskin agama, miskin akhirat. Jauh-jauh tulisan nang teks Indonesia itu mah kaum bacanya. Imbas sudah Al-Quran gonol-gonol ndak kaum baca. Nah itu nyata benar. Nah, amun kada kau bisa membaca di sini ulang nang modal supaya dapat rahmat caranya. Kiau orang nang bisa membaca Quran, inya nang membaca, kita mendengari barataan dapat rahmat. Apalagi nang membaca ni minantu jua, dapat minantu orang alim pang ya kalau dapat minantu nang itu pang tadi nang lihainya membaca dengan hukum tajwidnya. Nah di situ barang itu nang disayangi benar. Nah jadi mustahil Tuhan tule bah munnya tule kalah lawan apa ayam dikukur aja gin mendengar, itik dikukur aja gin mendengar. Amun Tuhan dipadahkan tule berarti kekurangan ngarannya mustahil kekurangan itu bagi Allah. Lawan kawan bersifat adil. Kata kau bersifat adil, mana nang memuji, mana nang menggurunom. Kau lah membedakan. Amun Tuhan tule, kalau membedakan lagi, nak membedakan mana nang memuji, mana nang meiji-iji. Kada kau membedakan. Nah, jadi mustahil tule. Pasti nangaran Allah itu bersifat mendengar. Nah ya tampulo ya kalau Tuhan mendengar bukan tampulo lagi senantiasa mendengar, maka kita katuju memuji sidin, katuju memuji kekasih sidin Nabi dan Rasul, katuju memuji wali-wali sidin dan memuji hamba-hambanya. Bilanya kita memuji hamba-hambanya, Allah senang, Allah ridha, karena hambanya ini ulahannya, karena hamba ini bikinannya makhluknya. Apabila kita hendak maulah Allah itu senang dan ridha, pujilah hambanya, jangan mencela, jangan menyambat-nyambat, karena apabila kita menyambat hakikatnya tersambate. Nah nang maulah sebagaimana kisah Nabi Nuh alaihi salam. Waktu Nabi Nuh nih jalan-jalan melihat anjing nih potongannya aneh, awaknya sebuting, kepalanya dua. Jadi ujar Nabi Nuh, mantap, nih apa sih kita bentuk ikam nih anehnya. Ujar Nabi Nuh mendiri anjing nih, aneh jo lucunya ikam nih. Jadi ujar anjing dengan izin Allah berpender, wahai Nuh, ngaran sidin asalnya Abdul Ghaffar ngaran sidin. Wahai Abdul Ghaffar, amun nang potongan unda nang saminina kahandak unda, silahkan celak, silahkan sambati, silahkan lecehkan, asal kahandak unda. Tapi unda ini kada kau makhluk, unda ini diulah orang jua, tahta qahrillah, dikuasai orang jua, dikehendaki orang jua, unda kada kawa. Pian kena bermasalah kena lawan Tuhan. Artinya pian ada apa jaga bahasa ya bermasalah lawan Tuhan. Pian lawan Tuhan urusannya urusan lawan Tuhan kena pian. Nah, mulai itu Nabi Nuh menyesal dengan kata-kata sidin melecehkan anjing tadi. Karena jawaban anjing nang sama itu. Oleh sebab itu sidin itu menangis tapi nang budal kada bebanyu mata, maingoy kayak kita. Nah, itulah sebab digelar dengan Nuh. Asal sidin ngaran sidin Abdul Ghaffar. Lalu digelar dengan Nuh karena apa? Karena bakas anuan jawaban anjing tadi. Jawaban anjing. Nah, itu. Jadi hendaklah kita itu nang keluar di montong kita nang bagus-bagus, puji-pujian supaya Allah itu ridha. Supaya Allah itu senang. Tapi sebaliknya apabila kita mencela ulahannya,
Apalagi montong apabila dibawa berzikir, dibawa baca salawat, malaikat itu luar biasa mencium bau wangi, aromanya harum benar sampai ke langit itu. Sampai malaikat mengatakan zidu zidu zidu, bahasa kekanakan apa? Tambahi lagi ya Allah. Nah, itu apabila kita modal membadam dupa juga harum. Tapi sebaliknya bilanya montong kita tahu celaan, hinaan, ya kah? Apalagi tercela Allah, tercela nabinya, tercela walinya, tercela manusia gen sudah. Karena manusia itu ulahan Tuhan hakikatnya ya Allah. Maka nang keluar di montong kita bau bosok, bau buruk. Malaikat di atas menyumpah benernya. Itu menyumpah. Ya mudah-mudahan Allah memberikan pertolongan taufik daulan kita sehingga kita dapat menjaga lidah kita, ya kah? Wallahu alam bisawab. Minta ampun, minta maaf. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin. إلهنا قد عرض لك بهذه الله المتعرضون وقصدق القاصدون ورغب في جودك ومعروفك الطالبون ولك في هذه الليلة وكل ليلة من ليالي شهر رمضان نفحات ومواهب وعطيات تجود بها على من تشاء من عبادك فاجعلنا اللهم والدينا والحاضرين والديهم وجميع المسلمين ممن سبقت لهم منك العناية. ها نحن دعوناك كما أمرتنا واستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. اللهم فارق الفرقان وانزل القرآن بالحكمة والبيان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا وعدوا علينا وعلى جميع المسلمين سنين بعد سنين وعوام بعد عوام زائد لا منتقص راض ولا ساقط مجتمع لا متفرق مقبول لا مطرود وعلى طاعتك عنا يا رحمن. اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إن لك في هذه الليلة وكل ليلة من شهر رمضان واتقى وطلق ونقض وصر وجر ومنى من النار فاجعلنا اللهم والدين والحاضرين والديهم جميع المسلمين من عتقائك وطلقائك ومن نقادائك ومن أجرائك ومن أمنائك من النار. اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم أجرنا من النار سالمين وادخلنا الجنة آمنين واكفنا شر مصائب الدنيا والدين وامنحنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم جبرنا سيدنا محمد. اللهم فرج عنا سيدنا محمد واجعلنا والدين والحاضرين والديهم جميع المسلمين من خيار أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وصل بجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله نسألك الجنة. أشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى di hati sahajaku berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala. Sallallahu Rabbuna Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin.